batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Tarensa mujlisor báiyain, beci beci cukuriya. Zedún báiyain de koumor hédmot gorór, Allah tabaraka wa taala onorar hédmotore zaya no goríbo. Zettór gorí, zeddúr gorí farór, héddur Allah ye de asé, onorare hédmot goríbolla Allah taala toufik douk. Ze hone kiyé modot gorí faro, modot goró, foicár modot gorí faille foicár modot goró, zubanor modot gorí faille zubanor modot goró. Dua goríbolla, ar kessú no táile dua óile goró. Hontaráre hoiddé, zetará Rohingya asó, onoráre hoiddé. Ziíne koumor opozit goré, dinor opozit goré, manúic iínoré bagit goró. Onorá hoódde añáráttu manúic beggún ettefak ówa foribó. Ettefak óibolla manúic honnúa óiye. Ziín Rohingyar uddá asé, imandar, mumin, muttaki ókkol asé, beggún ettefak. Tóile beggún hono insán dóra no za, beggún hono manúic dóra no za. Allah ye Kuranor mazé hoiyé de no fúno, "والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا." إلا الذين آمنوا hoiyóre Allah ye forok gorí felaiyé. Yá yó tuáñra imandar ziín niki asó, mumin muttaki ókkol asó, onorá koumore basi felo. Ubáye añár koum, ibáye añár koum buli hoiyóre duniyaire de asé, no fúnaiyó. Koum koum nái. Dinore besi besi, kessú din besedde asé, kessú duniya besedde asé. Iínore forok goró. Alemor namot asé, mastoror namot asé, awamor namot asé. Iínore forok goró. Ó Rohingya báiyain, húciyar ói zogói. Ar refugee mazé tisine foraiyóre onorár hono kisimor faida no óibo. Lasor mazé tuáñttu doiyus moriyóre mora foribó, haça hái mora foribó, guliya hái mora foribó. Zomin no faite hono elomor dorkar nái. Ek bosór foijjonto zedún fonná foródda asó, mastor ókkol asó, alem ókkol asó, onorá beggún hín cúri de felo. Iín hono dorkar nái eçé. Bebecá ar no goijjó. Din besa, duniyai besa, iín hótom gorí felo. Húciyar ói zogói. Zodi húciyar no óile, onorá halaki zaiba goi. Ziyán mottú dilor mazé aiyér, yían onorá zahér gorí domor. Dusra nombor mazé Bangladecór zedún niki ofisar ókkol asó, onorá yían musolmanor dec hoódde no né? Onorá musolmanor dec hoódde no né? Musolmanor decór nam kiyá diyó? Hé? Bangladec musolmanor dec kiyólla nam diyó? Tuáñra musolmanor torika ki asé tuáñrar bútore? Tuáñra zetir din foijjonto din Islamor torika loiyóre hókumot no, hókumotore zasé salaibálla kucíc no goró, wallahil azim, onorá gorok ói zaiba goi, Bangladec gorok ói zaiba goi. Yían ar ekkiyó. Añí onoráre muhábbotor sáñte, imanor sáñte hoóidde. Ke duwana buzódde, mon kela hoódde. Duniyai siyasot loiyóre tuáñra duniyaire faiba, lot faiba buli tháijjo de uwá. Din zodi no rakó tóile duniyai no faiba. Tuáñrar bútore din giyé goi. Noiya hókumot joldi joldi taratari noiya hókumot bonibolla kucíc goró. Zedún fulis fiyada ókkol asé, beggún ricótkur, háramkur ókkol. Cótor mazé fañs zon no táibo bála manúic. Ki rakíyore ki faida asé? Onorár dec sólibo de ítara, dec no sólibo ítara. Bana foicá dekér de ítara. Decóre dóngco goríbo de. Hétolla, zesolla, ze tuáñra Bangladec Islami dec buli hoór, onorá Islami torika loiyóre Decóre salaibálla kucíc goró. Fulic fiyada ókkol ziín niki musolman asé, hítara ziín fulic fiyada ókkol boinné, hítara zodi Kuran Córif no zane de óile, ricwot há de óile, iín baikot gorí felo. Hédun fulic no lager, hédun fulic fiyada no lager, hédun fulic hókumotor de asé soijja no lager. Tuáñra dec salaibálla ítara uiththé de no, ítara fec salaibálla uiththé de. Aziya Bangladecór kiyólla bodnam sarimikká. Tuáñra mone mone buzón niki? Izzot foódde Ruáingga loiyóre. Ruáinggar nam diyóre izzot foódde. Tuáñra duniyair maze ziro. Hé hotálla, onora e hotágan no hoiba, añí yar age beci beci hoiyí killi bator maze. Añára Ruáinggalla buli endilla óiyi, añára Ruáinggalla buli en óiyi, e Ruáinggalla buli duk faiyí, añára Ruáinggalla buli añára dháinco óiyi, hotá iín no hoitó hoiyí de no fúno. Iín aijja lóti kiyamot foijjonto hoiyúm de yá. Tuáñra Ruáinggalla honó ham no goríba. Ruáinggar nam di diyóre, Ruáinggar bisi bisi yóre aziya dui tin motto rifuzi aiyóre, tuáñra musolman dec buli yóre, tuáñra héçe fana loito aiyóre, tuáñra Ruáingga koumore bisi yóre, añáráre dec sára koumi sára añáráre banaiyé de tuáñra. Tuáñrar bútore din nái, musolman no tuáñra. Onoráre duniyaiye Bangladecór maze zettór maze manúic beci, manúic hótom goríbolla ibá uggúa sistem banai diyé de Dhaktor Yunusore. Tuáñrar dec dhufi zaibói goi. Tuáñra zodi dinor uore torika no banó de óile, din loiyóre Islamik kanun loiyóre zodi decór hókumot no banó de óile, ín muhábbotor sáte hoóidde tuáñrare, tuáñrare muhábbotor sáte hoóidde, hásorot gorí hoóidde no. Yían musolmanor dec. E hotálla ze torika loiyó, torika duniyair maze insaf nái. Onorá duniyair insaf loiyóre solibálla kucíc goródde, duniyair kanun loi solibálla kucíc goródde. Duniyair kanun loi sola foribó, mogor Islam, din Islam fúañti bazai raká foribó. Zodi no rakó de óile tuáñrar izzot nái, tuáñrar kodor nái. Hé hotálla mor bazi ókkol, báiyain ókkol, zedún hókumotor soijja ókkol banaiyó, híinottún beggúnottú Kuran Córif zana foribó. Kuran Córif zodi zane de óile, fori fare de óile, híinottún nur ókkol neelibó de, híinottún dinor ham ókkol neelibó de. Ziín fouji, fulic fiyada banaiyó, hítara din kessú no zane. Goru muc, tuáñrar decóre dóngco goríba de. Hétolla din ar de duniya din milaiyóre onorá ham gorí zo. Onorá yían dimokiresi dec en hoó diri. Kafer ziín goillé fulic fouj fiyadar maze hítarar gáñt hítara alok. Tuáñra din, tuáñra dec buli hoór, Islamor dec buli hoór, Islamor torika loiyóre tuáñra decóre salaibálla, duniya edde ahérat duniya milaiyóre kanun banaiyóre salaibálla kucíc goró. Fouj fiyada ókkol, ziín niki fulic fiyada ókkol, armi ókkol, BDR ókkol, zedún niki armi ókkol, zedún niki asé, beggúnore onorá sek goró. Ítara zodi Kuran Córif fori no zane de óile, din Islamor kanun no zane de óile, ítara baikot gorí dibo. Tóile tuáñra decór maze cánti aibó, izzot faiba. Ar noóile izzot no faiba, Allah taala tuáñrar decóre gorók gorí felibo, dhufai dibo. Toratori onorá kanunore bañdí, hókumot bañdí, mozbut ó, onorá hálakir maze zaibar de asé, dhake dhake aiccé. Dhake dhake aiccé. Kiyá tuáñra din loi no goródde no? Duniyai siyasot loi mon kela hoódde. Mon kelale no óibo. Yián Islami dec, Islami kanun loiyóre ham gorá foribó. Allaye onorare hedayet douk. Iín hono añárattú hotá hoó foredde hotá no. Tobiyó Allaye hoó badde añáráre. Añára Ruáingar babote, onora Ruáingar bazadi añára endilla óiye, one iín añára nohoibá buli ore añí yar agottú 100 kili fuma hoiyí. Tuáñra Ruáingar nam dóri Ruáingare bisibálla soódde. Ruáingar bálai goríbolla soódde no. 8 bosór foijjonto saidde tuáñrar hálot. Tuáñra Ruáingare tobá goríbolla soódde. Manúic goru moic no, Ruáinga hodin goru moic no. Tuáñrar héçe aiccé, tuáñrar dase hókoliye nizam mariyé, nahókoliye nizam mariyé. Hén buzódde. Goru moic buli buzódde. Goru moic no, Ruáinga buli, Ruáingattún, Ruáinga balek óiye, nabalek no óiye, nabalek nái. Noóile nabalek accíl de, balek óiye. Ruáingare ar bisibálla kucíc nogoijjó. Tuáñrar hálaki tuáñra zaiba, tuáñrar decót tuáñra solibálla kucíc goró. Ruáingare sede bede nogoijjó. Ruáingaye duniyair bisar diyé, duniyair bisar hondilla goré, yían soó. Duniyair bisar nogoródde óile, añárar bisar loi, añárar hók, añára kibábe loiyum de, yían añára cesta goríyum de. Tuáñra añárar dase Ruáingar babote honó kisímor, Ruáingar kanunor babote, Ruáingar hamor babote, Ruáingar dase hókumotor babote, Ruáingar raitor babote honó dokól nodibá. Tuáñra añárar bálai nogoríba de, 8 bosór foijjonto zulum goijjó de manúic tuáñra. Ruáingar koum dase kera juan ókkol, ARSA gorór buli hoi hoi, mujahid boinne buli hoi hoi, 2000 foijjonto manúic dase ziyóla maga laijjó. Toi tuáñra bálai goródde hoó, bálai de ekka dai nodekír. Ruáingar nam dóri Ruáingare bisibálla ar kucíc nogoríba. Zodi goródde óile Allaye tuáñrare hálak goríbo, Ruáingaye kissú gorí nofaribó. Ruáingattú héddur takot nái. Allaye goríbo de. Iín Allar meheman. Allaye goríbo de, Ruáingaye kissú gorí nofaribó. Etolla Ruáinga, Bangladecór báiyain, onorá yó ekkena gorí húciyar ói zogói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.